Conecta con los 80s. Con Nash Romero, ¿cómo estás, mi Nash? Bien, gracias, ¿tú? Muy emocionado, caramba. Aquí tenemos un disco de la Onda Vaselina. ¿Habías escuchado de este grupo alguna vez? Claro. ¿Tienes alguna canción que te guste de la Onda Vaselina? La verdad, no. ¿No? No. Santo Dios, familia del bicho. Pues vamos a ver si se sabe alguna. Mi queridísima Nash, tenemos este artefacto de tortura. A ver, Bianchi. ¿Sabes cómo se llama? Sí, es un ¿Cómo se llama? tocadiscos. Tocadiscos. Vamos a ver si puede poner un disco de este lado, ¿va? A ver. Mi Nash, te voy a poner un reto. Vas a poner del lado B la canción Happy Birthday. Oh my god. Happy Ok. Birthday. Es la número 4. Va, Vamos a ver si ok. lo puedes hacer. Lado B. Ok, está sacando el disco, familia del dicho. Oye, hablando de los 80s, ¿te gustaban los 80s? ¿Hay algo que te guste de los 80s, mi Nash? Sí, como que eran muy coloridos, ¿no? Y la música era O sea, la ropa y la Ajá. música. ¿De películas no te gusta ninguna película ochentera? Ay, seguramente sí, pero no me acuerdo. ¿Algún todavía de Rocky no viste? ¿Volver al futuro? Volver al ¿Volver futuro. al futuro? Stranger Things, ¿no? Ahí sí. Vas, mi No Nash. encuentro el lado B, espérenme. otro lado. Es el otro. Ya vi las letras. Ok. Ok, vamos con la canción número 4. ¿Lo tienes? Ok, ya lo puso mi Nash. Ok, no sé qué hizo. Ok, lo subió. Mira, es la primera persona que le quita el plástico a la punta, familia. Es la canción 4. ¿Has usado alguna vez el tocadiscos? Sí. Sí, tengo Sí. uno. Se nota, se nota. Contó las líneas y todo. Ahí está. Y ahora vamos a ver si es cierto. Pero sigue apagado, mi Nash. Vamos a poner entonces por allá. Ponlo Sí, por allá. Miren sus brazaletes, familia, como con los brazaletes de la amistad. Sí. Vas, a ver, va, canción 4. Ay, se prende, espera. Ahí va, mi Nash. Ahí está. No toca. Está muy rápido, mi Nash. ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando, doctor? Ya no hay más. Mi queridísimo Omar nos sigue dando instrucciones, pero es lo que da el tocadiscos. Es para el que alcanzó, familia del dicho. Ok, entonces no conoces ninguna de la Onda Vaselina. Ok. La verdad, no me voy a mentir. Oye, ¿qué es lo que más te gustaba? ¿Los peinados? ¿La moda? Ay, la moda me gustaba mucho, era como muy colorida, como que todos salían así como. Era como una película de colores. O sea, de que calcetita rosita, Ajá. faja verde, camisa azul, como caja fuerte. No te llaman ni la combinación, familia del dicho, ¿no? Y los peinados siempre así bien altos. Y pues ya casi ahí van, vean que tú ahí van como que muy ochenteras, familia del dicho. Bueno, no le fue tan difícil haber puesto el tocadiscos, mi queridísima Nash. Lo lograste en tiempo récord, familia del dicho. ¿Ya puedo gritar? Ya puedo gritar. ¡Lo lograste en tiempo récord, caramba, mi queridísima Nash! Te queremos muchísimo. Y nos quedamos con la Onda Vaselina. Ay, hombre. Conecta con el dicho, familia.